Belai kerama cingulai cile kerama cile cile Acha bai chung tinini ni nukhungo phaino phaika jeta tabukni ni cherai belai no mokol no giangai thui ori tongmon nukha chung nungke lukurang no tam kokro kasan musung ang banin basna hamna mo ko ni cherai bufur rong ni simom haika bemat manjangman giri ko acha ye akhonin noktonga ngai aikhongani Ingke tabuk bono hospital logo talangnani bagai rang puisa rong na rong ni nukhungo chugyang ai tongkhatana Ingke nung om haike lukurok no kuno chuba chugrok sanani mudu muchung muchungu nini mung Kurputi Tripura jeta tabuk nini cherai je chung nukhaika mokol belaina hamya nung o amchani chini sar poldang sunoke nung kuno kogrok kachana muchung nini nukhungo phai nai phene ne rong thungtana Takabe Belai kerama cingulai cile kerama cile cile ang kuma yang kini ba bondon dul da ko oi chok khong phai phale chu konta thara ba nai ja khang ko da sar Bondo na woi Sini cengbo mana wan su boleh na ni jini besana sung tamu ke kolok kotor kaiman hari ba ta bono naimang se oh sorry sini rang bisa tomai kingke babai hari ba lei du khom boleh acha tabuk jeta nini sugno chung nukhaika mokol tui thui orjak rok Ingke nini sugno hamrna rok keno rok mudu muchung tabuk musuk jago musuk so yang lai khopong ke kuma ya bin bagai ta ko sudara tong jago boys tong ya din nung yang jaro hine yang pujuk kuma ya bin bagai Sugiani siang matong jago. Rang puisa rok kerita nukhungo Kerjani matong japili. Oh bono lago, oi 50,000 lun lagai. Oh bai jok song song suja gai nai jaka pilang mo ko da sarop la sonok khajak ja. Ginung tabuk lukurok no ni sugno nairna ni bagai kok rok kesarna damusung Je maya ganang rok haijok khaike ba toy musuk jaya. Hai singal lasi jagai bo para bo bija maya. Kobon lai bija nani joto baksa keriba kobono rodi hini hinja mana hini ino bo bija jayan je sukman khaja jaka pile bonang nai pile ata tabuk nini sug om haike jeta tabuk mokol khaksa nugyang ai tongkha belaino mokol to yong rok nugui tongo chung nini sug ke om haike koibo sorok kema tonghana ongkha bele bini boyo je sewa songka boyo tak bini tak 4 বছর de ongka 5 বছর de ongka ta pas palok ka bini ngonai khele sinai pile o kamini mu modon para khele modon para nungke jeta nini sugni bini naitana Cakuya tabuk jeta nini kukuino nung tabuk hamrna remudu muchung hamrna muchungu gini ni kukui om haike salbusuk rok ma tongkhana mokol hamyake bada balokha takabli do nini kukui hamnai naikol nai lukurok buchika Trisan Tripura nang porinda musung jago nang tabu boro pore center porio nang ABCD rok de man ABCD manuna wa 1 2 rok khai gini mukol yadi yok jana mukol lokasa yadi yok na mukol gam khadi no mukol no gode mukol no ya yang le ngro phai tong khablai ni o mukti ro phai tong o yok de de na na gam khadi no ta no ga yang ti khara kaisa ti kha no ya chung hani hai je chini cherai ni bu phabai chung malai pheka je tabuk nini cherai sak hamyang mani bu puro rong simi sak hamyang mani ini ase 1.5 mas 2 mas ni jarang mani kai
어머니 좀 어느 닥터라고 보이냐 걔. 또 함으로 뭐야 그 বাইরে 보통 저 বাইরে 닥터 가서로 그 닥터 가는 거 틀랑 뭐야. 아래 빌라다. Ini seranimu, 자라는 뭔가 트리션 티프라. Rishon Tripura. Oh kaminimu, 가미는 뭔가 모던 파라. Modern Para. Nini sinimu, 아니 아니면 모노지 티프라. Monoji Tripura. Nge tabuk jeta nini cerai mokol khaksa nugi angi tongmani. Nini cerai ni ke horburum nini cerai ni mokol toi 3 yor. thì giờ một khi s래 bọn trong plei có một khu cái u giờ mà nó cũng mà nó khu cái cái đó giờ cái thứ cái cái Nini cerai tabuk kudu porika. s래 chút có đấy à cô Porika. Nge tabuk nini cerai jeta tabuk jong phainu phaka belai no mokol khaksa toi hamlia ekdom serious no mano mokol jeta tabuk nugi angi tongma ba. Ma hike nang bo puila hospital logot tilangkha. ilang khai jang koila sar tilang kha Garo borok tangsa. GB hospital tilang kha bok sago halai hamnai ingo nai sa pele bithiro kim hol pele nai pele kiama sa hui hol pele bithiro go arai nu Oke. hasa hamnya ke Hamya. Oke om hake jeta nini cerai mani koim bo sorong khana. imna sa 1-1.5 mas ni pore mani aman to Nge tabuk nang lukurong ni thaniwo tamonai nakeba chubasuk chanamu chungo na lukurong matang dinani bok khakam ro khaiba khoksa khungai abo saijo sanple ata nge om hake norok ni kebangma norok ni jeta Tripura bosongo norok ni chubas lai buthubro khni tongo norok aborok bai kedu kerungi danake bok bai bok kerung jagya kerung nal to kerungnani kunu kokeri ja nge khanani mangkhana obo ongkha jeta monu obo Modon Para hanjago obo ongkha chini sarpoldang suni area tomung sarpoldang sunugui tongkhangke nung o parao phai je chini monaina phai kisia bin nukhunga nai phaidi obo bisia jeta monu train station bai bisi hakchal bungya egon tani lamang ngai mano obo nung o jaga phai nai phaidi jeta Modon Para wa je chini takhuk chungni nukhunga phai nung je mansak phai nai phaidi unke tabuk jeta nini cherai ni jeta buma Nge tabuk jeta dara tabuk o area ni chini sal pordang sunu ke nung kunu kokro ke sana nusung ka janna tan musu nai phaina pheke chafle kya paran borok neta petarok jugo kheke le phaine paran mo kaisa jugo jugo khairo ne kerin kai abon sopai afle bobo sigele phaidam abon me takpung nok media tisaka bogo khorang khana gai nukhai phaina pheke ka jakle nung tamoro khaisai tong ang mata na samung khai tai sai tong jeta nini cerai ni buma ke tamoro khai sarani bo mungsa khai sarani bo mainu tong ang sam khai sargo bo sarani palogo no are pile Nge o kaminimu kamni mung khai Modon Para Modon Para Nge khanani mangkhana je o Modon Para kami sarpoldang sunung nugui tongkhangke bini nukhungo phai kisisa nai phaina nungthang nge sungnani kami wa o cerai khoroksa chung phainu phaika jaga mokol khaksa hamyangi tongmani bini jeta om haike ngi tongmani busuk jararong simin rong nugui tongbono je asai phangthini ro asai engmas rong phangke ba khangmani abo o mukhi kukti phangke cherap on payo gai abo doctor ro tilangga kola sorok ro tilangga ke hamya pli ka doctor godara butilang maya jaya gai gorib gai ngorok bu neta petarok bu kaisa saijo boro ya kaisa pli as plan ko Nge tabuk o jeta cerai tabuk chung nuk phaika thangna salki sigang chung mangpli nuka jeta bini mokol toi 3 yori tongmani aborok ke norok ke nuru nuka nugo Nge tabuk o jeta cerai horogo ki bothunan purogo kostor jakna ong jago kostong jago kabo nung ke cerai ni tamakalai osrani bosai nana kalayang bini nana acha bukhani bagina bukhakai acha nge khnai ni mangkhana jeta o cerai horogo thuna purogo belaini kostong jago chini tipa hasini lukrona ngabon koini norok je mansa norok je chuksa borong no chubana ningthung chungbo om hiken chubanai je chung je mansa chung chini habanong ni bukhate chung borong nukhungo je chung je mansa chung borong no chubanai haringke tinin video om sung sune